Roedd gennym ni weledigaeth i ddatblygu iechyd a lles plant yn ogystal â'i gwydnwch a sgiliau datrys problemau. Mae'r Trac Beicio yn cynnig hyn oll mewn lle diogel dan oruchwyliaeth ar ein tir. Mae pob un o'n plant o 2 i 11 oed yn gwneud cynnydd da yn datblygu'r sgiliau bywyd hanfodol yma. Mae ei sgiliau beicio a'i hymwybyddiaeth o ddiogelwch ar y ffordd hefyd yn llawer mwy aeddfed. Mae'r prosiect hwn wedi'i ariannu'n rhannol gan Grant Cymunedol Llywodraeth Cymru drwy'r Rhaglen Cymunedau Dysgu Cynaliadwy.